Que pensi que los joens que son decebuts per la politica. Anar votar o non pas anar votar ne cambiarà pas hèra de causa. Los joens son mei engatjats dens las associacions que dens la vita politica deu país. Que cau díser tanben que debat politic adara ne parla pas tròp as joens que. 87% d'abstencion des joens de 18 a 24 ans qu'estén constatats aras eleccions regionaus de 2021. Qu'ei çò qui va passar augan taras eleccions a viéner? En créder un estudi miat per IFOP en octobre passat, pas mei d'un joen de quate èra inscrivut en listas electoraus, enter es quaus sonque quate de 10 e preveden d'anar votar. Qu'ei çò qui's passa adara pes joens de mens de 30 ans? E son vertadèraments desinteressats dera politica? Qu'ei çò qui èm anat a demandar a joens e a eleguts. Pensi qu'avem un manque d'informacions, pr'amor n'i coneishem pas tròp gran causa a la politica, e deu còp ne sentim pas tròp concernats, e donc ne vam pas tròp votar. Pr'amor ne sabem pas qu'i a eleccions, probablament. Pr'amor ne s'informan pas. Los joens ne senten pas concernats per la politica actuau, peus programas electoraus actuaus. Jo, personaument, qu'èi la sensacion que la politica s'adreça principaument a la gent atjada e pas aus joens. Pr'amor que parlan hèra de la retirada e tot aquerò e ne sentim pas tròp concernats. Eths politics ne s'interèssan pas aths joens. Era politica n'ei pas aisida tà compréner e qu'avem autas causas a har, com per exemple estudiar, har la hèsta, hèra de causas autas que la politica. La politica, taths joens qu'ei ua causa de grans. Que sabi que hèra d'estudiants en sciéncia n'an pas lo temps e qu'an hèra de tribalh e ne pensan pas a las eleccions, sustot en fin d'annada, pr'amor qu'avem los examens. Que pensi que los joens que son decebuts per la politica e non volem pas votar per ua causa que non n'espèran pas bona, que ne creden pas en lo futur. Abans que i avè hèra de monde qui disèva que la politica, qu'èra, los politics qu'èran hèra mechants, hèra, que partidan tà la mafia, tot aquò, mès non. Jo ne soi pas jamei estat tot coma aquò, mès de mei en mei que tròbi que son coma aquò quand même, per'mor dab aquestas istoèras de l'an passat, de i a dus ans, tot aquò, que crei que i a hèra de monde qui son passats de l'aute costat, que diserèi, tà non pas anar votar, per'mor qu'ac sabem hèra, uei, n'i a pas hèra de causa a har, per'mor que sabem tots lo qui va sortir dens un mes. Alavetz, har quauquarren o non pas har arren, ne va pas cambiar hèra. Anar votar o non pas anar votar ne cambiarà pas hèra de causa. Ne son pas, sai pas quin cau díser, concernats, que pensan, enfin, jo que crei que pensan, ne servís pas ad arrei e sustot ne va pas cambiar arrei. Los capdaus qui son installats, que s'i vòlen demorar lo mei possible e que s'ac vòlen guaitar tots tad eths, e los joens que pensan, jo que crei que pensan que los capdaus que's trufen d'eths, n'escotan pas, oh, que va, que va, que va, oh, que's va har, mei tard, mei tard, que va caler apréner, que va vagar. Jo que pensi que i a aquò, mès ne'n soi pas solide. E òc, si mantuns joens ne vòlen pas votar, qu'ei sustot per'mor ne's senteishen pas concernats pes discors des politicians. Mès alavetz, quin poderem tornar gahar er interès des joens, balhà'us era enveja d'anar votar? Dilhèu començar a parlar de politica, deus programas mei tornats vers los joens. E medish parlar de politica, enfin, de consciéncia politica de mei joen que a l'atge de votar. Que pensi que podem har sensibilizacion a l'escòla, que podem parlar, mès lo problèma qu'ei que ua persona qu'ensenha, que sovent qu'ensenha suas idèas, e non sèi pas com podem har un bon ensenhament. Dilhèu en parlar dab mots mei aisits entà los joens, pr'amor a còps que i a mots que ne comprenen pas, e nocions de la vita vitanta de los adultes que ne comprenen pas tanpòc. Alavetz, dilhèu dab d'autes mots. Adara, en las universitats que i a las eleccions, e dilhèu que pòt estar un prumèr pas tà parlar politica e tà s'engatjar un drin mei dens la politica deu país. Los joens que comunican diferentament, qu'an ua auta faiçon de comunicar, e crei qu'ei aquò que cau, que carré poder har entrar en la societat. Dilhèu que's pòt díser aus joens mei obertament o en las rets sociaus, presentar los programas electoraus rapidament, las principaus idèas deus candidats, e d'aquesta faiçon, los joens coneisheràn un drin mei las proposicions electoraus. Los joens que seràn tostemps ua partida de la societat que son drin en dehòra de tot aquò, alavetz n'ei pas evident quand même de anar har votar los joens. Per exemple, Macron o tot aquò que van har sur TikTok o sèi pas qué, tot aquò, soi pas segur aquò que va aidar. Mème las emissions de C8 o sèi pas qué, bon, soi pas segur que va aidar tots los joens a anar votar. Los que van votar, qui son, ieu, malerosament, mès monde com Zemmour qui hèn lo chòc, aquò, lo monde pensi qu'aiman aquò. Bon, qu'ei malerós ieu, mès bon, lo chòc tà Mélenchon i a 5 ans, lo chòc tà Zemmour uei, aquò qu'aiman, soi pas segur que serveish a quauquarren, mès, e la politica n'ei pas aquò quand même, que vòs har çò qui vòs, la politica qu'ei idèa, que pren lo temps de decidar, e ne podem pas decidir quauquarren en politica sus un platèu televisiu, sus un SMS o sus les réseaux sociaux. N'ei pas possible, aquò, que cau mei de temps. Donc los joens que serà dificile tà'us aidar quand même, eh. Se vòs aver utilitat, que cau aver drin de poder. E tà aver drin de poder, que cau drin de moneda. Se hès un conselh municipau de joens sonque tà hà'us batalar, vos qu'avètz de bonas idèas, los joens que vam escotar. Bon, au cap de tres o quatre còps, que'n son harts d'estar escotats. Se balhas pas drin de poder e drin de moneda, ne crei pas que pòt durar. Que vedem que lo monde qu'ei quand même tot ficelat, que vam díser. Donc qu'ei quand même dur taus joens tà préner lo poder, que vam díser. Per'mor los vielhs ne vòlen pas lo lachar quand même. Qu'ei dificile quand même, eh? Jo que crei que carré començar per las legislativas, tornar balhar lo poder au Parlament, e aquí los joens que's pòden presentar, qu'ei mei aisit de's presentar tà deputat, qu'ei mei aisit d'aver un amic qui's presenta, e aquí, jo que crei que carré començar peu Parlament. Era abstencion qu'ei donques hèra marcada enter es joens, mès era enquista d'IFOP d'octobre passat que desvèla un aute element marcant sus eth vòt des joens, era importància dera extrèma dreta. Marine Le Pen qu'ei, de luenh, era candidata favorita des mensh de 30 ans, dab 25% deras intencions de vòt. Que la segueishen Emmanuel Macron dab 19%, eth candidat verd dab 14%, puish Jean-Luc Mélenchon e Éric Zemmour a egalitat dab 9% deras votz. Se cumulam eras intencions de vòt tà Marine Le Pen e tà Éric Zemmour, mei d'un joen de mensh de 30 ans sus tres que's declara a favor dera extrèma dreta. Aquestes chifras que son donques en haussa comparat ara eleccion de 2017. Ath nivèu locau, accions vertadèras que son totun miadas, coma ací a Auloron, on mantuns joens s'implican e que vatz véder, ben hèn causas. Ò, que hèn campanha tà votar, tà díser aus joens que tà votar, se ne cau pas deishar aus autes era possibilitat de votar tà un president de la Republica, tà un deputat, tà un maire o tà un conselhèr, que van har un debat, ò, devant es escòlas, devant, tà incitar eth monde e era joenessa tà votar. En ua comuna, vilatge o vila, que s'i pòt trobar tèmas qui platzen as joens. Nosais qu'avem, per exemple, lançat un budget participatif. C'est-à-dire que la vila, tots ans, que hica 50 000 o 70 000 euros tà pagar un projècte qui ei portat per la populacion. Es joens aquiu qu'arriban, que vòtan, que propòsan, que evaluan, que hèn campanha tanben, que hèn campanha electorala, un drin com nosais, eh? Mès que's passa a l'escala d'ua comuna. Mès eths joens de uei e son mei desinteressats o mei desengatjats qu'abans? An vertadèraments cambiat? O ei era societat qui a cambiat? O que'us a cambiats? Pensi que los joens son mei engatjats dens las associacions que dens la vita politica deu país. Si los joens ne s'engatjan pas en la politica, que pòden tanben integrar los restaurants du cœur, mès tanben que pòden autas activitats sociaus, benevòlas, tà ajudar a la gent praube. Tà engatjar los joens que i a, que podem anar a las associacions, mès uei las associacions que pagan servici civic tà tribalhar lo monde. Donc, n'ei pas ua idèa, jo ne m'agrada pas brica aquesta idèa, pr'amor que cau, los joens que se van díser que cau ua paga tà quauquarren, mème las associacions. Donc, ei pas hèra plan tot aquò, pensi. Après, que i a hèra de joens que vòlen engatjar en politica, en associacions, en tot aquò, qu'ac vedem en lo monde, que son quand même en la vita. Que podem s'engatjar en causas qui nos tienen a còr, com l'ecologia, com causas atau, la lengua, l'occitan, jo que soi engatjada dab l'occitan e tota la familha tanben, alavetz, atau que podem s'engatjar dab d'autas causas. Que pensi que joens de uei ne son pas diferents de joens d'i a 20 ans o 30 ans o 50 ans, mès que monde qu'a chanjat a costat, dab era manièra de parlar, e que se'n veden tà compréner çò qui es politics vòlen díser. Jo, quan avèvi 20 ans, que m'engatjavi tanben dens çò qui me hasèva plaser, eh. Ne m'engatjavi pas ena politica, après qu'arriba. Votar qu'ei un dever, pr'amor qu'eth pòble que's planha, e la sola faiçon d'aver poder ena nosta democracia qu'ei votar. Quant de joens aniràn votar augan ara eleccion presidenciau e aras legislativas? Qu'ac descrobiram benlèu. En tot cas, jo qu'i vau.